Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, Horas Madita Luhutna, Kurian ituata adorang so tapuka parmingota di manogoton ima di minggu letare do tema Jahoba mangaleon aik hanguluan martangyang nahohom mahita di bagasan roatapi. Amen. Tapukama perminggota rap tapuji tuhata marite ede sian bupede nomor 20 sia memuka sian ayat sada 1 tolu. Imati ki asona
Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi purbadia na tumo palangit do tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap do Jerusalem, jala marolop-olop mida ibana sudehamu, ale akana kolong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap dohot ibana sudehamu, ale akan marsak roha, mida ibana nasailaon, las dorohaku dia akan madok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, para si roha na sumurung di sude jolma, dang diolan di ho anakmu na sasadai di lihot ko do ibana humokop kami, mamorsan dosa nami satu hau na narsilangi, say patugu maroha nami, aso nang ganggu roha nami makaporsyay hasan ni dosa nami, asa unang madele hami alan dosa nami, alay asa posituturo hanami, di asin ni roham na godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak hakolongan ni roham. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, tuhita di minggu sadarion, imasian pati parjolo 1 patik 10, songon ma didop disi, patik parjolo, ahu do Jehovah di Batam nina di Batata, dang jadi marakup au bahenonmu di Batam, patik paduahon, dang jadi ganaunmu jaladang jadi sumanommu manang ahana di Banua Gijang, doho na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru di tano, yang gotong gabis sobaon manang sioloan, patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni di bata yang go soture dalana,
Ay hona uhum na doon sogot akan na marsiniang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiyahon ari minggui, di na onomari maula hamuna sa siluanmu, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah de Batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam, ay dinaonom ari do dito padebata, langit do tano do laut do nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibahen ido ubahen na di pasu-pasu di bata jauh ba ari paradian nai, jala di parbadiai, patik palimahon, ikon pasangapon mo do naturasmu, asa martua ho jala leleng mangulu, di tano na nileon di Jehovah di Batam di ho, patik ponopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakuk, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasyahon, unang ho olo makatidakon, hata na sututu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Biha padot ni bata taringot tupati na sapului, odo. Au do Jehovah de Batam ni na de batata, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluhon dosan ya maama tu pinoparna, ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton, pinopar niya ka na sugoroha diyaw, alay asi dorohaku dia ka na maribu-ribu, akan na marholong ni roha diyaw, na sumangalaw si patiki. Ima saat na, atong rapartang yang mahita, tu di bata imalaw mangulahon patik nai. Ali Tuhan di bata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar patik mi. Amen. Tatopo ti madosata tu di bata martang yang mahita. Ali amanami jala di bata nami dadi benua gijang pargogo naso hatu dosan perdengan bahasa doho jala ro di saliling na doa sini roham say marpamuati maroham di hajaton nami jala say unang be ingot akadosa nami
Ay jojo hami mardosa marado poko, jala jojo husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asin ni roham, say urupi mahami, ko ali Tuhan ni bata kau Tuhan nami, palua kami, jala sesa dosa nami ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasisan dosata. Adong do dihita situa ni malim nasoni, nahudul siamun di habangsa ni hatungamon di Banua Gijang. Di bahani tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangiakon nasida. Hasangapon ma dibata na digijang. Amen. Masai dosa mulani palumho nabiyo kudu darnai ayas dosa saksak majumi nani awon woku darnai iyas malumho imanmu somon hapasi alias soni bai mudari Tuhan mau mamuri rohami alias soni bai mudari sai bagas mengukur mutumu Hatan di debata nagabi turpuk epistel di minggu tasadarion ima minggu letare sian Yohanes pidu opat mamuka sian ayat opat 1 ayat 14 tajama secara responsoria alai ikon puluson nado luat Samaria gabe Roma ibana tu sadahuta na di Samaria na margoar sikar mardonokon ladang na nilehoni si Jakob tu si Joseph anak nai. Ale adong madisi sumur ni si Jakob. Jadi dibain nang loja Yesus yang pedalanan. Hudul maibana di labung ni sumuri. Tar di hos nyari mai. Dungi Roma sadabur Samaria manahui aek. Jadi dok Yesus ma mandok ibana lehon au minum. Ay nunggal laho akasisan nai tuhuta manuhur bohal. Jadi dok bur Samaria ma mandok ibana. Buasa mangido tapian ho halak Yahudi
sianau boru Samaria, aidang marpasaurang halak jauh di dohol halak Samaria. Dunginin na Jesus mangelusi ibana, out di botoho basa-basa ni debata, jala out di tadako na mangido ay inumon siyan ho, ro oloho mangido tu ibana, dungi lehonon na matuho ay na mangulu. Jadi dok berberui matu ibana, Tuan tahu-tahu garis suara diho, oleh bagas do sumuron, tung sian dia matuho aik na mangulu. Tung umbalga maho asa oputa si Jacob na mangalehon sumuron dihami. Ibana do manginum siani do yanakon na ro di pinahan na. Dungini na Jesus mangalusi ibana, saya mangulahi mawas do nasana minum sian aikon. Alay na manginum maik si Lehonoki nasotu pamuas be ro di saliling na. Ay anggo ay si Lehonoki gabe mual doi di bagasan ibana na mabaor satro di hanguluan si saliling na. Ima sahat na. Martua mana tumangihon hatani di bata jalanong peopsa. Amen. Tunjot kau songon boru Samaria, mangalapay kusumuri, habis soboy sembuas na, ulak-ulak memahalapi, tungtuani maro Jesus manjowo, audo ay kanguluani, angido masolehon, layak na masuk buas ni, ale Jesus ay kanguluan, kuhidot pangilumaki, asa sembuas na dirohaki, asa sonanggok namin kondiki. Ngolo mawas tondimu aledongan, matu paro tu Jesusi, ibadah dunia keluhan, sekali mon mahatanai, di ibana dapoto sonangan, asal madirim tusi, karena berujala Tuhan, Kodisa leleng-leleng baik, ale Jesus ay kanguluan, kuhidot ang inumaki, asa sembuas na dirohaki, asa sonanggok namin kondiki. Tahatidakon maha porsyaw tay songon na tidakon ni dongata sa porsyahon di sadok portibion rap mahitamandok. Aw porsya di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumpalangit do tano. Aw porsya di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagababian si Anton di Purbadia andorang sohabubuan. Ido tuata na tumaon na bernit di pauman ni Silatus na mati terpajal do ibana di Hopner silang na tuat banuotoro dung tanom na mulang mangulu di hari patuluhon na manaik surgo lahudul tu siamun debata Jehova
amanai pergogona soha tudusani disimai bana pe mamulak soho tutanoon manguhumi halak na mangulu dot namate au porsia ditondi perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panyalak Kristen akan nabadia doho dia sandosa do dia tai namandok ngulang mangulu sogot daging ni halak nang mate do dia nguluan nas sudah amin. Warta Jemaat HKBP Rawamangun, Minggu 30 Maret 2025. Pertanyaan Week. Rabu 2 April 2025 masuk pukul 19 WIB. Week Pisangan Gading Raya di rumah keluarga Togar Sinaga, Helena Boru Tanjung, Jalan Haji Mugeni 3, nomor 20 C RT 15 RW 4 Pisangan Timur, Jakarta Timur. Kamis 3 April 2025 masuk pukul 10 siang WIB. Week Utan Kayu Manis di rumah keluarga Situa Sahata Gemanurung, Boru Banjarnahor, Jalan Duren nomor 20 RT Tolu RW Sia, Utan Kayu Utara, tempat pertanyaan Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Baptisan Kudus. Minggu 6 April 2025, gereja akan melaksanakan baptisan kudus untuk anak-anak. Jemaat yang hendak membawa anaknya untuk menerima baptisan kudus agar datang mendaftar dan marguru hari Jumat 4 April 2025 pukul 16.30 WIB di gereja dengan membawa surat pengantar dari Sintua Week, kartu keluarga gereja, fotokopi akte kelahiran anak. Parheheon dan pasca sekolah minggu. Jadwal kegiatan dan pelaksanaan Parheheon dan pasca sekolah minggu HKBP Rawamangun dapat dilihat di Warta Jemaat atau web HKBP Rawamangun. Fellowship Remaja, Sabtu 5 April 2025 pukul 13.30 WIB bertempat di Gereja HKBP Rawamangun akan diadakan Fellowship Remaja dengan tema Youth 5G. Efesus 6 ayat 7 dipimpin Pendeta Tulus Tampu Bolon. Seluruh remaja diundang untuk menghadiri acara tersebut. Pendaftaran hubungi Jetro Sihombing 0811 120 2611. Alkitab Terjemahan Baru edisi 2. Telah terbit Alkitab Terjemahan Baru edisi 2 oleh Lembaga Alkitab Indonesia. Mulai bulan April 2025 kita akan menggunakan Alkitab Terjemahan Baru edisi 2 tersebut di semua ibadah, baik ibadah minggu maupun ibadah lainnya. Untuk itu, semua dapat mempersiapkan Alkitab Terjemahan Baru edisi 2 tersebut untuk kita gunakan. Pelatihan biola, musik, tiup, dan keyboard. Seksi Pendidikan Dewan Diakonia HKBP Rawamangun akan mengadakan pelatihan biola, musik tiup, dan keyboard tahun 2025 bagi anggota jemaat yang memiliki kerinduan untuk belajar musik dengan persyaratan dapat dilihat di warta cetak atau di web HKBP Rawamangun. Untuk pertemuan pertama akan dilaksanakan ibadah pembukaan pelatihan pada hari Sabtu 5 April 2025 pukul 13 WIB sampai selesai. Untuk pendaftaran dan informasi lebih lanjut dapat menghubungi Eva Huta Barat dan Christine Nababan. Pendaftaran ditutup apabila kuota telah terpenuhi. Jemaat baru. Keluarga Ardiko Pardede, Betty Anita Sari Borunda Baban bersama seorang anak
datang dari HKBP Resort Surabaya, alamat Jalan Cumi-Cumi Raya nomor 7 Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun 4. Jemaat penuh. Minggu hari ini gereja menerima 2 keluarga menjadi jemaat penuh yang datang dari gereja lain yang telah mendapat bimbingan selama ini, yaitu 1. Keluarga Parulian S. Rumah Horbo, Teti Odora Borsi Hotang bersama dengan seorang anak. Alamat Jalan Jatinegara Lio, RT 2 RW 11, Jatinegara, Jakarta Timur, Wik Jatinegara Kaum. 2. Pinta Omas Boru Pasaribu, seorang ibu, alamat Kampung Baru RT 13 RW 7 nomor 7 Pulau Mas, Jakarta Timur, Wik Pulau Mas, Kampung Baru. Kiranya Tuhan memberikan keluarga tersebut menjadi jemaat yang baik di tengah-tengah gereja, terlebih di hadapan Tuhan. Persembahan dan pemberitahuan lainnya dapat kita baca di warta jemaat yang disediakan gereja. Tuhan memberkati seluruh pelayanan yang akan kita laksanakan demi kemuliaan namanya. Demikian warta jemaat di gereja kita minggu ini.
debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debata nama makulingi hita saluhutna akaruas ni huria di mingguta sadarion ima minggu letare ima natar surat di opat Musa 20 sada mamuka mai sian ayat 10 rodi ayat 20 tabukabi mabibelta boy mata jaha di bagasar rohat tabe alai hujahahon madihita tapai hutihut ma songonon ma hatani debata dungi borhat mahalak Israel siani jala marsaro di Obed dungi borhat Muse nasida sian Obed jala marsaro di bonani dolok abarim di halongonan todong ni Moab tukan habicaran borhat Muse nasida siani marsaro martopihon sungai Jeret borhat Muse nasida siani jala marsaro di bari bani sungai Arnon namardalan di halongonan namar haroroan sian partalpahan ni halak Amori ai Arnon ido parbolatan ni Moab di holak kolang ni Moab dohot Amori alanido ubahen tarsurat di bagasan buku parporangan ni Jahoba mardonokon waheb di Supa dohot mardonokon akasunge ni Arnon tole Muse hapuasannya kasunge akan nama baor tukan inganan ar jalama diori di partalpahan ni Moab borhat Muse nasida siani tu BR manang sumur ima sumuri nanidok ni Jahoba tu si Musa papungu mabangsoi asa au mangalehon aek inumon tu nasida ujuima dia deon halak Israel hatanie deon bisa maho ale sumur marede tari parma hamu ima sumur na hinalinya kaiduk na saut ni dukir ni halak na sangap sian bangsoi marhiti sian tukot harajaon marhiti sian akka tukot na sidai tahe dungi borhat Muse nasida sian halongonan tu matana jala sian matana tu Nahiliel jala sian Nahiliel tu Bamot jala sian Bamot turura na di ladang ni Moab na patodong dohot pucu ni Pisga panatapan tukan halongonan di sido ianggo sahatna radang apala bui taihuton ala akagoar-goar na sosomal tabigi nama-nama tempat jala songon sejarah dang apala mura nai atusata alai naing idauta bagas lobi sian holan akagoari na naing si hanguluhonota na parjulu minggu sadarion di goari ima minggu letare taingok do petahe ahalapatan ni minggu letare ima minggu aik hanguluan. Oh baik. Topik minggu ta memang idokon Jahoba mangalehon aik hanguluan alai naing taidama sada pardalanan. Jadi satu perjalanan rohani di dalam kehidupan kita ima taingot di mingguon selama 40 hari kita berada di minggu prapaskah yang menolong kita mau merayakan Paskah nanti, yaitu perayaan akan keselamatan, penebusan Kristus akan kita dari kuasa dosa. Kita mau merayakan akan Kristus yang tersalib,
menang, bangkit, dan hidup kembali, sehingga kita senantiasa merayakan hidup bersama dan di dalam Tuhan yang hidup. Sehingga Tuhan kita, Tuhan orang Kristen adalah Tuhan yang hidup, Tuhan yang kita kenal, Tuhan yang kita tahu, bukan Tuhan yang kita cari-cari, tapi Tuhan yang mencari kita, Tuhan yang hidup, bukan Tuhan yang tidak kita tahu. Jala lau halaconotai di patomutomu matuhita ima pangaradion. Masa prapaskah adalah panggilan pertobatan, panggilan perenungan, mengenali diri akan dosa. Aku adalah orang berdosa. Ido molo dirajumi dirina do jolma pardosa, berarti riko madibana haluaon. Isen naso manada diri jala mangauhod diri pardosa, dang riko disi haluaon, dang dikot disi silang ni Tuhani. Jala di masa-masa prapaskah ada bagian-bagian nama-nama minggu itu yang menolong kita untuk senantiasa bertumbuh secara rohani. Jala minggu sadarion, ima minggu paupaton, jala di bagian prapaskah ngasatonga. Jala di minggu prapaskah kita diajak untuk berpuasa, diajak untuk berdoa, diajak untuk menjadi bagian dari perjalanan Kristus yang merangkul penderitaan dunia. Jadi dangolu na marpestapora selama prapaskah, dang na healing marsonak-sonang, tetapi kita hadir menjadi bagian dari perjalanan karya Kristus yang merangkul penderitaan dunia. Oleh karena itulah, jadi selama beberapa minggu kita diajak merenung, diajak bertobat, merendahkan diri. Mungkin ada kelelahan rohani, sehingga di minggu keempat ini dikatakan bersukacitalah, letare namar lapatan marlasni rohama. Jadi seperti antipon, seperti bridge, seperti pengantara, marhosa josatokin. Jala dipaingot, mulutung dipaingot-ingot tamu dosa muna, unak say patuki huhamu, alai ingotommu ma, pertobatan adalah satu sukacita. Ingok marlasni roha. Jadi minggu letare, ima minggu marlasni roha, mulu taingok nak tay parrohahon nak kaningan, ayat introitus. Idokon bersukacitalah. Jadi hataodo na dibahen di minggu letare, bersukacitalah bersama-sama Yerusalem dan bersorak-soraklah karenanya, hai semua orang yang mencintainya. Bergiranglah bersama-sama dengan dia segirang-girangnya, hai semua orang yang berkabung karenanya. Yesaya 66 ayat yang ke-10. Jadi setiap hari ganu minggu ditugu-tugu debatahita asa lamu magodang, lamu tang, di partodiota, di haporseota. Jadi dang holan asal dibayan misalna guar ni minggu tai, baru salpu songoni, alai mangurupihi tadui asa marsihohot di bagasan haporseaon nasitong. Minggu sadarion dipaingot tita marlasni roha, tulasni roha na sumurung. Molo disukut tu hita nuaing, adong dolas ni roha diho? Adong dolas ni roha di ngulum nuaing? Adong do? Alay molo adong dolas ni roha songon na tukido idaw mo dohodok herana muruhing dubuhi muhuida. Nang bawaan pabrik doi? Setelan pabrik kate atau mga tu si mahamu amang halak bata dohi tanga setela pabrik kohon. Tungi bae petu Thailand operasi otong nama songononon palagi lamma tu ate. Nah, alai naing idaot tamuse lasni roha na naing paubukot tatungoluta tu sada topik nama cai uli situ tu na paingotok kita di lasni roha pardalanan ningolut taima Jehovah mangalehon aek hanguluan. Mulo ditaringoti aek hanguluan berarti ikot taringotat tama ikon botoot tama ima nama uas dohot hawason.
boido jolma padok ni halak Batak mauas ditoroni sapuran. Gitu ya. Haus di bawah air terjun. Gitu. Jala na boido jolma adong aek di si alai aladang mauas sibana dak tu dihanai. Jadi mulut didokon Jehovah mangalehon aek hanguluan idaot tamaon sian sisi haus akan Tuhan. Kehausan rohani yang ada di dalam diri orang percaya. Mulo dang adong uas ni roh hatu debata toema ece-ece don dang polareko diawon. Gitu. Jala mengurupi hita taringo tuha uasonon ala macai mengganggu situ tudo aka hawason-hawasonon mulo dang pitor pinatomo tu uas na tikos doho tu aek na sitong na kaning edeta songon boru Samaria mauas jojo ro mangalap aeki alai semula kulak mauas taida tutu boru Samaria ayahado namasa dingoluna buasa ibana sape satabihata pit ikon 5 hali marbawa bukan bersuami tapi marbawa alatiki doko Jesus ay dohoti seho na di jabumi di do ibana ay dang amat takwi nin na ibana dungi doko Jesus tohodo dang amat tami alay bawam gitu ya temanmu dalam tanda kutip kumpul kebo. Apa yang terjadi dengan hidup perempuan itu? Dia haus akan kenyamanan. Mau sibana di haportibion, di paramataon, di parumah tanggaon, jala mau sibana dia ka perlindungan dohot dia segala macam. Molo taida di konteks perjanjian di Alkitab, konteks bagaimana seorang perempuan yang sudah janda molo boru-boru nama balu herana sodong argana. Boru-boru ima apalagi nama balu dangadong gogona. Boru-boru nama balu apalagi dangadong tading-tading na pitor herana so dianggap do manang aha di ibana moru satonga manang lobis yani. Isarana molo halak bata pe dakolan halak Israel konteks Alkitab halak bata pe mulu ngamabalu olo do pitor tupuri na mahudulanna. Mulu mangulu pe misalna paropuani mamanya inongna mulu manguli anak konna dang pitor sa inatay di jolo makatay alay ise do bucewota Bapak Udana atau siapa manang adang pola doho behotu paradatan cenderung begitu. Nah jadi paropuanon di bereng ibana ma dang adong bianon harga diriku dang adong behasonangat diau dang dipandang halak biau dang dianggap biau riko ma diau bawa. Jadi dilului ibana ma radi tadi konna parjolo lului muse di tadi konna paduahon lului muse sape di hatani di babani deba ibana satabi. Jadi sada kehausan mungkin kehausan akan validasi. Mauas diaka pengakuan ni jolma. Ra molo borwaon songonon paropuas Samariaon di godang torop ni jolma nuaing tong dope godang na uasan diaka na dianggap bisa membuat kelegaan. Misalnya akahala na uasan di pengakuan baga ibana berupaya tampil cantik, skincare, pitul lapis, operasi, manang dia segala macam. Pengakuan validasi halak na jago, si panggaron, pamalo-malohon, pajago-jagohon. Manang halak na rekod validasi asa targoa ribana na tarbonggal, tujolo ni jolma, tujolo ni halak, hebat ibana, HP jabuna, sonanggo manangaha. Atau banyak ragam kehausan yang dicari oleh manusia. Ra diaka na magodang umurna akan atoras mangida yanakon mauwa sibana diaka par rumah tanggaon parianak konon asa hot sude sadi hari do penuaing. Itu ya misalnya mauwa sau niat Tuhan di pasu-pasu parianak konon. Mauwa sau sadi hari do pe ro parbuan ni nahusuani. Mauwa sau sadi hari dope songonan. Banyak kehausan. Alanido na yang diaraho kita sian pesalmen songo padok ni si Daud
hawasoki dakolan hawason na di Portibion, hawason na suadong diau. Taida misalna biaka hawason hamoraon, di hawason hagabeon, di hawason hasangapon di sude hape Roma Raja Daud di doibana dakolan uas na songoni. Alai uas na lobis yan idope di hati-hati kodo hera adong na talpo, adong na kosong. Di dalam jiwaku dan hatiku ada kekosongan yang tidak dipuaskan oleh apapun. Mulu padok ni Raja Salomo ngadiau hamoraon, ngadiau hasangapon, ngadiau parianak konon, par rumah tanggaon, inata lo bisa cada. Sian akan napinukan ni damang, lo bisa ni boy hupatupa. Nina si Salomo ujungnya dokon ibana ma di kitab pengkhotbah bahwa semuanya sia-sia. Dan adong lapatan nyon, menjaring angin. Radia kana tua-tua pe di hitan adong di son, deba nga adong naung mengalami aka hinauli ni Portibion. Perpangka nunga nga pensiun na siya ni, ahabe horon na husari. Ahado pe, mangadangi Portibion, nga sudah hudalani, Eropa, Asia, Afrika, ahado pe na sa hudalani, wala curgo nama, naroko nang, misalna. Ahado pe, alay, dang adong daba di son sonang ni rohay, buasa horoa, mauwas do peau di parianak konon, mauwas do peau di akadia segala macam. Salomo menggambarkan semua akan berlalu. Jadi oleh karena itu si parupuano nilului bana ma naing ikon dapo tanau ninay bana. Jadi hawason na songonodo naing taida jalan naing tapelehot tu debata. Naing dohonot tama di minggu sadarion, Tuhan aku haus akan engkau. Dang holam maua sau holat dia kapabahenami daong. Ay boy do tarjalo awak kapabahenami di lehoko alay dauho siya now. Misalna dia kana tua-tua, dia do lobi diharapok kamuna. Aka kiriman ni anak komunay do manang hajonoko tu anak komunay. Ramo leli anaka na yanakot tu natoras, misal nama jo, ma ini hadiah ulang tahunmu sudah kukirim ya. Belum ada kulihat tasmu merek Chanel, kukirim yang Chanel ya ma. Kukirim sepatumu, kalau selama ini tumitnya ke belakang, kali ini anti badai, tumitnya di depan ma. Nah. Alaya hamay dokon na tuwa-tuway. Repot na iho mga luluyon arganayon. Dakpolaon na huharapon. Asal ma sehat-sehat tamu. Ido kan? Molo misal na tau baru, misal na kapangarato, dakpola kakiriman mon kue mon, sedia malangokku. Ngalu bangun nau. Ido kan? Dakpolaon na huharapon, tidak ini yang kuharapkan, tapi apa yang kuharapkan? Jonok ko tuau, roho tuau, rapita. Ido kan? Misalna molo akamata do inata molo dijabu, gidi usonang rohamu akainang. Aka silehon-lehon ni amatay do manang amatay di labungmu. Silehon-lehon nai. Saumon. Tolong ditandai ya bapak-bapak suami istrinya ini, dipoto. Keluarkan ini dari kakak. Enggak. Rumiko do amatay, ido kan? Rumiko do ibana di labung. Bagi Daud, ido ibana do ngahujalo sudi sia debata, alay lobi sia ninian ikon alamakku maibana. Ikon diau maibana, ikon rapau dohot ibana. Mulu misalna dakkolan hupaida-ida alay naing madiau niat di bagasanau. Ido na naing ido di doko si Daud, jala ido na naing dohonot tatu debata, na mauwas doau Tuhan, nga godang hudai di lehoko, nga boloboyaw sape tu sadarion, ala ni gogo na siya koy, ala niya sini rohan na siya koy, alay lobi siya ni, dakkolat si leho-leho mituaw. Ala huboto, moloholan ala si leho-leho nido, huboto, Portibion, jala na sosi hutok kope, boydo dapota Portibion. Gitu ya. Molo akan aposo, cinta ditolak, dukun bertindak, inna. Dak boleh ko martang yang ago tu hadi dia dorok kapo. Ira ni si patuida inna deba. Molo misalna adong ago neng mamora au, unak pola martang yang iho. Sedia mana au sedia gogon itu hammi. Toe ma, lahu tu dulu si manuk-manuk.
peleho di sidukon yan no gararona do holianona do hugudang merlimpah misalnya gitu ya. Manang idokon anek pejabat tau au nak pola martanya ku tu gereja tu pusuk bui maholau bai persetabian soba mana di sinoni lianona do aha na bui di leo portibion dang pola harui huari koton ala iko kojono niat tuau unang madau-dau hosianau jala au pedang madau sehingga aku mau mengalami Tuhan dengan sungguh-sungguh. Tabus itu tu sodang ni matanya Rion tiur taida jo. Rodo lasdo pamatakta jala masuk do tu pamatangta vitamin nasiam mataniari vitamin D atau apapun itu moloholan sial linggom-linggop pita mangida mataniari san dapot ado hita dapot ado daong alaya sa dapotak kita di lasniari di vitamini iko bohado ikon haruar sian linggomon marjomur aido kana pinatupan ijol manuai ngate marolahraga mardalan. Jadi kehausan ini yang sedang dialami oleh bangsa Israel odonan yadopan di nasida di sido debata jalara mardala dodoh debata alai dangadong di nasida posni roha dangadong panad daun dangadong hauduhon ujung na aha manaro di ngulu nasida baru ngutunguton gano pari gano tiki marungutungut HP siap perdalanan kalau haruar sian Mesir ngaidok debata ngaidok Jehovah ni natu nasida dong anakku dohamuna kalau malam ada tiang apa tiang api kalau siang tiang awan engkau berjalan kasutmu tidak akan sipatuna tidak akan menjadi buruk ngaidok debata sian awak sian mulanai merdalam moho torus tusan dong anakku dohamu jala molo arian lehonoku do tiang awan asa unang moho pak kamu molo borngin lehonoku tiang api asa aman asa unang golapan asa dau akamusu dia segala macam alai Roma di pardalanan ni nasida lalak marungutungut jala heado pola di dokon nasida ai di dia do debata di tonga-tongata do debata di dokon nasida ma Musa daktarida debata nasongon na disoba ni halakan atong bae madihita sada debata na buisi dauta jala si sobauta deba nasida ma lobu tuangan dungi di pardalanan not taida ma kisah di pasal 21 di pasal 21 daun ima pardalanan naing jono nama nasida tu tano Kanaan nga hampir 40 tahun nasida na merdalani jala pitor songon na uli idao di bidu 40 daun di bidu 20 daun taringot dangadong be parungutunguta di ngolu nasida dangadong be pola idaon herana muru-muru nasida adul siani sebaliknya adalah justru nyanyian pujian dang murah pitor akait dena pinatu panihala Israel di son alai jolo dia do pinasida do na betul-betul nalaho yang mengubahkan yang membersihkan mereka dari pola pikir yang lama itu. Taida ma digijang ni turpuk ayat 10-on molo tabua bibel tada ibu du tay bibel na goya mang ya molo di LI ibaen judul ni ayat 20 10-on ibaen ma edde puji-pujian ni Israel alai tugijang di ayat 4 dibayad do judul na disi ulok tulung api jala digijang na muse halak Israel manaluhon si arat ida ma di pardalanan ni ngolu selama 40 tahun idodo dang nadao Mesir tu Kanaan alayaha do narikot ima asaharo di tadanasida debata Jehovah jala asa unang sapur benasida tuaka debata sileban alai betul-betul marsoba tu debata Jehovah debatani Israel. Ida ma mungkin aka dang mungkin aka na tua-tua naung gajang umurna. Ida ota manguluon adalah proses dari Tuhan buasa di pagajang dopeon dakolan asaholan
mangida-ida jala holan na yung maday akapapahenan ni debata sileho-leho di Portibion. Ala boydo gajang umur lobi siya 90 tahun di dokon hangaluton naman naro. Masahi naman naro. De barang amat dokon agu ya mangarabos si maloloko. Ay di do kacamata queen na hape lokot. Maka tayo petudongan ilabung dodongan ina. Ahanin mo. Buah. Ina ilabung dodongan. Ala ngamor parbinigian. Ninda buti, mama sekarang kan aku kerjaku udah hebat, yuk jalan-jalan ma. Malau ngaji holi-holi ku tarhona do marpesawa nih mu naing mangida salju. Bagai rumandi piau ngalian. Tolak sama dunia. Tapi apa yang ketika Tuhan izinkan bertambah-tambah umur, bertambah usia, adalah Tuhan mau proses supaya kita semakin mengenal Tuhan dan mengalami Tuhan. Dan lo bisa nih. Molo di paloas gajang umur maka manginang di proses Tuhan ko, molo akahawa seperti biod de penata luba, nang dohonon ni Tuhan itu ho, ima, adong do dison, na naing pasobu uasmi, lobis yan nanilehon ni Portibion. Molo say, bila engkau masih merasa bahwa di sini ada kehausan, ada yang kosong di dalam jiwamu, maka dalam proses ini Tuhan mau menjawab, jangan cari di dunia ini, karena Tuhan sedang dekat denganmu. Oleh karena itu, aku mau memuaskan apa yang sedang, aku mau mengisi apa yang kosong di hatimu, di pikiranmu itu. Itu nang idoko debatatu hita, gabilas ni roha di partikiat sonarion. Nah pasti memang, songon na mangulu, adong do pia kasi pikiran, atya kainang, atya kamang, mulutung pedo ko jolma, unak sudi pikiri, unak pola pikiri, rabuy do di bagasar rohata, senyupi tadi si bohita, sumani daun ni jolma lay bagasar roha, nasodohono musonoho mga dupi na huwadupi. Ni akira-kirang mumadoko ni. Boy do dohono tani rohata songon ni, tapi Tuhan mau mengatakan dohonon ni Jehovah nin nabuti ida ma Israelon sian ayat 10 borha mahala Israel sian Obed. Obed nomor 8 kantung air. Obed nomor 8 buli-buli air. Di pardalanan ni ida ma digijang na nakaningani ngajumolo na sida diproses dengan sungguh-sungguh supaya bisa melihat Tuhan, yaitu melalui kematian. Kematian kepada dunia dan kematian tu parungutunguton doho ulok dengan ular tedung itu, sehingga dikatakan ise nama mereng tu ular tembaga, mereka lah yang hidup. Oleh karena itu di perjalanan itu dikatakan parungutunguton mi paso bereng madopa Jesusi lausido nang dia deta molo dia ke perdalanan ningolu se marungutunguti ta itu redehom ma. Tunai saping mi majodok ko, tunai saping mi. Saping mi. Akamat tado aja tunai labung mi tuinata. Paso, ungut-ungut mi paso, paso, ungut-ungut mi paso. Hohom maho. Alusinang atong burju mahoy mo. Asa nang marungutungu tak burju hoy mo. Nah, jadi bereng jo perdalanan 40 tahun ini memang di sini puncak mereka dibentuk sungguh-sungguh supaya meninggalkan ikonado pamu doha mateani i may komate doho alani dosam alani hatak kangomi alani ungut-ungutmi. Bereng ma lihat ke ular tembaga itu. Tuhan memproses kita dan tidak selalu mudah. Mungkin bahkan kita harus melewati lembah kematian itu. Idona diginoaranna ima dolok abarim. Abarim berarti reruntuhan. Imana didugaranna dison. Abarim adalah satu tempat yang berarti reruntuhan yang didirikan para raja dahulu. Dukoni mardalam manasida siatonga-tonga ni Mula pada ni si Daud, meskipun aku di lembah kematian, aku tidak takut sebab tongkatmu dan gadamu menghibur aku. Nah yang diajari ala Israeli, bereng madukko di bereko tutukot hanguluani, dang mate beho, dang adong bebiar ni roham, dang marungutungo beho. Jalaida masyanon, dang adong beha begia sa tupu di ungutungo nasida. Nape dia dopi nasida, oh akanahadon, akahamatiha dudison.
Koring dosudeon, padang pasir gitu. Tapi bagi jiwa mereka tidak ada lagi kekeringan rohani. Tidak ada lagi pencarian-pencarian untuk memuaskan akan kemanusiaan. Karena mereka sudah melihat kehidupan di dalam Allah. Maka kekeringan rohani kita, kehausan itu kita bawa kepada Tuhan. Dan kemudian yang timbul dari mereka adalah nyanyian-nyanyian puji-pujian. Nyanyian pujian ini mulut taida di perjalanan ni halakotong ngalilik kalahidak kiabe maredde songot sada bangso. Selama 40 tahun mereka tidak pernah memuji-muji Tuhan. Yang ada dalam mulut mereka hanyalah gerutu, sungut-sungut. Terus merasa menderita, playing victim. Dan ia holong itu hanibiau. Dalam perjalanan kehidupan kita juga seringkali kita merasa menjadi victim akan perbuatan Tuhan. Nabuado Tuhanon. Naidiado Tuhanon. Nabohado Tuhanon. Puasa masa songonon. Alai tapaloas madebata. Molo ikon dibentuk kita. Ikon adopata naborasi tutu. Nakaningan songogobaran ni hamateani. Taida ma asamate hajol mautai. Jala tutu marsigatung marpanatap tu Jesus. Marpanatap tutu hatta. Jala saidohonot tama. Saisolhot tu silangmi. Jesus ingan aku. Mual nama baur disi. Ima inumoku. Atong na dipataru dohita marlas ni roha. Portibion dang nalahobui mangalehod di hoha monanga do las ni roha. Alay di dokom madiari sadarion. Mulu adong do pehawa sommu. Ada kekosongan di dalam jiwamu dan pikiranmu. Dunia ini tidak akan menjawabnya. Tapi Tuhan tidak akan gagal untuk memberimu air kehidupan. Bila engkau mencari-cari, mungkin di dalam pencarianmu umurmu sudah sampai ujur. Tidak mudah engkau jalani. Tuhan seolah-olah tidak engkau lihat. Tetapi percayalah, Tuhan tidak akan gagal membawamu kepada kemenangan. Dan Tuhan tidak akan pernah gagal untuk memberimu kepuasan, kedamaian, ketenangan. Lau paujukon, tedehon saisol hotu silangmi. Bukwede opat-opat sia laus martangia ko di roham dokma Tuhan mau wasaudiho dang di portibion adong di rohakon dipikirakon nasotar papuas portibion hodo hutata masilangmi jala solhot tu simao martangia ko di bagasar roham sabil edeho mananget-nanget. Nama baur disi ima inumoku silangmi tu haki
samarete bangsoi di pardalanan ni dang alani naik konsi papuji-pujion, naik konsi hormata toktong alai sadado ima menyempurnakan sukacita dan menyempurnakan kemenangan, bahwa dengan menyerukan nama Tuhan aku akan menang. Nama Tuhanku, Yesusku, itu kemenanganku. Ayat 3. Ayat 3. Situtudo rohanami diho ale Tuhan. Jonok tuho jala di bagasako haminian. Mauliate situtu ma ala say dilului hodo hami. Jala say di patupa hodo na dingga dingolu nami. Lobi sian na hupikiri hami. Si patatarujuk kami di bay portibion. Si patalilu hami di bay pikiran nami be. Si patamarsa kami holan alani paihutihu roha nami, roha hajol maun, naing mangihuton saluhuna, naing dapota caluhuna, di tonga-tonga ni parngoluwo di portibion. Si pata songon natuki roha nami maila hami, ngoluhu paida-ida hami akka dongan nami di portibion, hirana ulas rohana sida siak kami, hape di sihabunian manang dinganan nasing na suhupa boto-boto hami guk dotong akasi pikir honon nii si pata makilala hami na dumangol di tonga-tonga ni portibion holan alani diarsahi ha portibionon alani mauliate ma di parmingguat sadarion di hajong joko komu se di tonga-tonga ni ruasmu di tonga-tonga ni akahalak na ni asiamu di tonga-tonga ni ngulu ni bangso nong tinobus mo di dokoko Jahoba mangalehon aik hanguluan jala Jahoba ido gabi aik hanguluan ni tutu si tutu di dokoko de yali Jesus audo aik hanguluan nimmo audo roti hanguluan nimmo isi akan aporsea Roma hotuau tahu idang martuhor ido di doko alai si pata holan tu portibiodo hupai huti hutami pasuda ngolu pasuda pikiran pasuda na adong dihami alani mauliate ma homa tutu lasni roha dihami dang adong na di portibion parsatokinan laho salpu saluhu naon mulutung salpu hami siap portibion ahorwa bonon nami dang adong alai molo mate hami tu dia hami tu hodo hami molo salpo portibio dopak dia hami hodo inganan nami alani mangulu manang mate pe hami di hodo hami lasni roha manang arsak hodo dongan nami jala molo di palwaco akan amasa di tonga-tonga ni ngulu nami
dang namar lapatan na soholong roham di hami. Jala molo dang pitor di lehoko, dak pitor dia lusiho tang yang nami songon na hupangido hami, dang namar lapatan na ditulak ko akatang yang nami. Alay na yung lehonomu di hami akan narumikot siyan nariko hupikiri hami, na duminggan siyan akan nadinggan hupikiri hami. Mauliate madiho wali Jesus Tuhan nami, nagabi mual hanguluan las ni rohanami, uas ni rohanami, uas ni partodion nami, hubuak kami matuadopanmu, hubuak kami tutoro ni silang mi, atonggo hima, dohot mudarmu nadurus disi, asa gabi ias mahami, pita mangihutok ko di tonga-tonga ni ngulu nami. Mauliate madiho. Amen. Tauduti mamuse maredehita, laus tapapungu peleata. Tangiakon ma peleata ali debata amanami na di Bandua Gijang podo haroroan ni saluhut si leon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus
Pupasahat hami masyan na nilihon mi tu hami pelean nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparasya kami peleanon pati bulhon harajaon mo. Ditonga-tonga ni huriam dohot di portibihon. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mado mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di Banua Gijang, say pinorbadi amaguar mo, say ro maharajaon mo, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Disodakon Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim.